Ubwiza bw'Imana, burya ubwiza bw'Imana ni jewe nawe. Kuba turiho ubu ni ubwiza bw'Imana. Kuba jewe ndiho, kuba wewe uriho, ni ubwiza bwa mbere bw'Imana. Ubwa kabiri nabwo ni ibiriho, ibitungwa, ibikoko, maze n'ibindi bintu tubona kw'isi, amazi, ibiti, akayaga, ibintu byose twebwe abantu tudashobora gukora, aho tudashobora gukora ko ngo kugira tubikore, ni ubwiza bw'Imana. Abantu b'abazungu nibone bagerageje gufata ivyuma barabishira hamwe, barabizunguruza, barabikora, barafatanya utuntu ngo kugira bareme ikintu wovuga ngo ati ni umuntu, mugani urumva ntibishoboka. Naho ico kintu bazokirema ntibizohabwa agaciro nk'uko Imana yaremye wewe nanje. Urumva ubwo ni.